Mbese ngo ndawuburaye, umwanya wanje nataye, ngo ndiko ndaja kurondera umugwa Siyoni. Yemwe ndabihevye. Uriya muntu tugiye guhura kandi ateye ibitugu Siyoni. Ndamubona, twiyubare, kumbure nawe nyene yoba ari ndyarya, kandi izina ryiwe ni Muhakanamana. Mujahe tuja ku mugwa Siyoni. Utwengejwe niki? Nuko mbona muri wijuju, kuko mugenda urugendo rugoye kandi arugusa. Kuki ugira ntituzokwakirwa? Ibyo kwakirwa si byo ndimo. Erega mw'isi yose nta hantu hitwa Siyoni hariho. Mwaraharonse? Ariko mw'isi izoza hariho. Nkiri wacu mu gihugu cacu nari narumvise nk'ibyo uvuze. Nanje nja kuharondera. Maze imyaka 20 yose ndondera uwo mugwa. Ariko ntaho nigeze mbona. Uhereye umunsi natanguriye gushika n'ubu. Twebwe twaravyumvise kuriho kandi n'ubu turacavyemera. Iyo mba ntemeye ibyo nkiri wacu, simba narinze kugenda urugendo rungana gutya ndawurondera. Ariko noneho ndawuhebuye. Iyo ubaho mba narawubonye kuko mbarushije kugarukira kure. None ndisubiriye iwacu kugira ngo mbone kwinezereza mu byo nataye nja kurondera umugwa utariho. Mbega mwene da, ivyo avuze vyoba ari ivy'ukuri? Wirinde, uyu ni umwe mu ndyarya. Ntiwibuka yo twabonye kubwo kumvira abameze nkawe? Harya avuze ngo nta mugwa Siyoni uriho? Ngo ntawe uriho. Hamwe twari kuri ya misozi y'igikundiro, ntitwatereje amaso tukabona ibirimba by'uwo mugwa. Kandi ntitwabariwe ko dukwiye kugenda turongorwa n'ukwizera, ntiturongorwe n'ibyo tubona. Hogi tugende wa muntu afise ikimoko ntadusange hano. Beshi bariko barajuragirika, ntibaziyo baja. Bane y'intuntu n'akabonge, bane y'intuntu n'akabonge. Beshi bariko barajuragirika, ntibaziyo baja. Bane y'intuntu n'akabonge, bane y'intuntu n'akabonge. Umugwa Siyoni uriho, uwo manuke bw'abantu. Oya, habanamba kirenzuwe neyagapfukama munsi y'umusaraba. Ewe mweneda turi mu rugendo b'amaso ntuhombe. Ntumere nka Muhakanamana yageze urugendo gusa. Ewe mweneda turi mu rugendo b'amaso ntuhombe. Ntumere nka Muhakanamana yageze urugendo gusa. Umugwa Siyoni uriho, uwo manuke bw'abantu. oya, Habanamba kire
zuwe neyagapfukama munsi y'umusaraba. Wewe munyabya utarihana ungakeri nomu yarukugi rumami Yesu agutahu z'ibyisiyoni. Wewe munyabya utarihana ungakeri nomu yarukugi rumami Yesu agutahu z'ibyisiyoni. Wasiyo muriho uho manuke ekabanu oya habanamba kire zuwe neyagapfukama munsi y'umusaraba.